Остуоруйа сигитини билиэт дуо? Билээ. Оччону болҕойон истии, остуоруйа маата куоскалаах куту Буола биир алааска, биир балаҥга куоскалаах кутах олубутта, сайыны икки сиэстаан бутта, оттон күһүнү баанынан тымныы буолбатын диэн буолан сыла кыһанна күн устата окко оттон сындыыланна тугу буутанынан өссө иккин бу бачалабыта Үлэлээтэххэ күн дьүбүлэбэккэ ааһар, куоскалаах утах оохтонон оохтонон тэн киили кэсэтэллэ тукуйдуу ыытта, куоска булула сытыарда, косум буол хотоо буоттуу буолар. Кутах кыһылы дьүһүннээх, кап-хара чоҕус харахтаах, истиҥ мичээрдээх, кини өссө алыс аччык эбит, Аҕам буолан бараннаах куосканы кэтэһэр эбит. Биирдэ куоска улахан-улахан дьиэдэни буолан аалбыт иккиэн олус сүүрбүттэр. Куттуйах онно ыла айан ылабы дьиктигэ диэн дыгын сыта дьиэбит иһи тумнуй тупсар. Дьэдьэннэрэ хаадьыга сих бу сөбүспүттэр, бутту булбутун дьэ муоху убуттар. Кутах-оона эппит, «Быанньа буолан одуга оҥоско кутуо, эмбиэхэ ордук буолуо, күнүс өппүт суоҕа, онон онон доҕоттобутун ылыппыт. Чэ сөп, кими ыларгын бэйэҥ билээр». Ассыынньа ый бүтэр күнүгэр тиийэн кэлбит куоска сарсыарда эрдэ туран баран маҥан киллэрэн бэрэн Оһоҕун оттубут, доттун куохтаах гына ыыра барбыт, кини тахсатын кытта куту ойон турбут, дьэдьэни буолан сүөбүс саатыта күлүүгэ сааммыт. Эппит тыла бу булуну сымыйалааһын куһаҕаны бэркэ билэбит, кутах исирээҕин ааһан, кыһыы тылана, быаны буолар сымыйалаабы Онтон ол кини колоҥго кобуйар, уолун кибийэр, куоҥ көмүдьүлээх, сыттыы уһун чистээх. Түүнүн сырдыйа миэнинэн кутаммыты көрбүт сүрэс курдук Тугулук ахта дьиннээх кутах кулуйбу оттон куоска аспыт олуһун кыытын апаты дьоҥҥо кудьааннаан алахалаан көссүө кутуоҕу тутан сии тыаһа кыдыйан хаалбыт түүнүн түүнү уоттана каахтаах буолбут үһү. Манан остуойум бүттэ, ким истибит, ким маладьыас.